Fedora mees. Fedora mees. Plot twist, Fedorata mees. Fedorata mees. Oota, ma lähen jälle teisele poole. Ja mine teisele poole. Kunagi ta oli Fedora mees, aga siis võeti ta Fedora ära. Ja nüüd ta Fedora mees libiseb. Mina oma tissidega, sina oma tissidega. Fedora mees valmistub minema kommunistide punasele rajale. Fedora mees on valmis tulema. Oi, ei. Fedora mees ületab illegaalset piiri. Ma väärin. Kas sa toetad kommunismi? See on Viktorini küsimus tõesti. Oda, Kreete läks on. Fedora mees kakleb kohaliku sotsiaalse korraga. Päeviku sissekanne number 1. Mik? Päeviti selge on näha. Ma ütlesin päeviku sissekanne number 1. Mees lõi oma pea ära. Ei, kõik teised nägid päeviti selge ka. Sissekanne number 2. Mehel on päevitusjäljed. Fedora mees teeb oma kõige raskemat katsumus siiamaani. Kõik oma ilusa mütsi nimel. Olukord on nii intensiivne, et nöör tuleb ette. Katsumus on mehe viimane katsumus. Viimane katsumus punaste platsil. Sõitma urnis, ei, vannis. Ometi oma mütsi kaotuse tõttu ei unune tal see sest. Me elame ühiskonna. Aga miks sa istud? Mees, kas see oli hea nõuanne või? Hoia kõva. Abitu olukord tõepoolest. Viimane. Üks samm lõpule lähemal. Taastus teise sammu. Hoida ja taastus kolmanda sammu. Puu kallistamine. Annab energiat. See tore mies. Kuidas Anu laskub? Suri ära. Surnud. Aga sa maksid ära ka? Ei maksnud veel, ma lähen. Siis on kohe. Fedora mees.